Чӑваш Енри чукун ҫул туризмне аталантарас тӗллевлӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 4 енлӗ килӗшӳ май парӗ. Ӑна экономика министерстви, РЖД-Тур пӗрлешӳ, Шупашкар администрацийӗ тата общество ҫыхӑнӑвӗсене йӗркелекен регионти пиар-пӗрлешӳ алӑ пусрӗҫ. Раҫҫей чукун ҫулӗсем Атӑлҫире асран тухми канмалли кунсем проект пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хуласен хушшинче туристсене илсе ҫӳрекен пуйӑссем йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫынсен канмалли кунсенче кӳршӗ регионта пулса курма май пулӗ. Чӑваш Ен ҫак проекта хутшӑнма хатӗррине пӗлтерет. Калӑпӑр, ҫу уйӑхӗнчи пӗр кунра Шупашкарта пӗр харӑсах 5 теплоход килсе ҫитнӗ. 1000 ытла ҫын валли экскурсисем йӗркелеме пултарнӑ. Апатланассипе те, сувенирсем туянассипе те йывӑрлӑхсем пулман. Туристсене йышӑнма республикӑра 152 хӑна ҫурчӗ, 1000 ытла апатлану вырӑнӗ ӗҫлет. 11 000 ҫын пӗр харӑс пурӑнма пултарать. 7 кану вырӑнӗ Раҫҫейри туризма аталантарас тӗллевпе пуҫарнӑ федераци программине кӗнӗ. Эппин унта пурӑнакансем тӑкаксен ҫирӗм процентне тавӑрма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре туристсене илӗртме пултаракан пулӑмсем те сахал мар. Калӑпӑр, ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗм виҫҫӗмӗшӗнче апат-ҫимӗҫ фестивалӗ иртет. Шупашкарти кинофестиваль, тӗрӗ кунӗ те халӑхшӑн кӑсӑклӑ. Чӑваш Ен ҫул ҫӳревӗн ҫӗнӗ енӗсене аталантарас тӗллевлӗ. Вӑл шутра промышленноҫ, пулӑм, медицина, вӗрентӳ туризмӗсем. Кӑҫал Атӑл илемӗпе киленме те ытларах май пулӗ. Ҫитес вӑхӑтра шыв айӗнчи ҫунатсемпе ҫӳрекен Валдай карап ҫитмелле.